Allahumma salli alaihi. Allahumma salli alaihi. Iya. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi Adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammad imami ahli al-irfan wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para tuan-tuan guru, para tokoh-tokoh yang berhadir, hadirin hadirat, jamaah peringatan Maulidir Rasul, pecinta baginda Nabi Muhammad yang ulun muliakan, yang ulun banggakan. Mudah-mudahan kita selalu dalam lindungannya Allah, kita selalu berada di dalam cucuran rahmatnya Allah. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah, hari ini kita berada di hari Kamis yang terakhir bulan Rabiul Awal. Hari Kamis yang terakhir bulan Rabiul Awal ini adalah hari yang sangat keramat. Kenapa disebutkan bakaramat? Kenapa ya? Jadi bakaramat hari Kamis terakhir deh. Karena guru baju kuning kada nyambung. Tabarung wara ngene. Tabarung ngerti ya? Tabarung kebetulan. Kenapa dikatakan karamat Kamis terakhir bulan Rabiul Awal? Sebab dulu Al-Imam Al-Wasil Al-Musil At-Tagi Sayyid Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, pengarang Maulid Simtud Durar, itu beliau mengadakan maulid, beliau pilih hari Kamis terakhir bulan Rabiul Awal. Sehingga rutinitas Habib Ali ini diteruskan oleh anak-anak murid beliau sampai kepada majelisnya Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi yang ada di Kuitang, Jakarta. Itu hari ini acaraan orang. Di sana para habaib, para guru-guru, mereka berkumpul untuk membaca maulid Nabi Muhammad di majelisnya Habib Ali Kuitang. Itu didapatkan karena menuruti jejak langkah Habib Ali sahibul maulid. Nah maka siapapun yang ikut menuruti tersebut, hari tersebut, berarti insya Allah ini tambah berkah. Di samping keberkahan kita sudah memuji Rasulullah, sudah mendengarkan kalam Allah, sudah memuji, membaca salawat kepada Nabi, tambah harinya sama dengan hari yang diaturkan salafus saleh kita. Maka insya Allah acara pada hari ini barokahnya luar biasa. Hadirin sekalian rahimakumullah. Pada hari ini kita akan membahas sedikit bagaimana sosok kemuliaan Nabi Muhammad, yang kemuliaan tersebut akhirnya menjalar kepada siapapun yang ada ittisal dengan Nabi Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala maha mulia. Kemudian Allah ta'ala mentajallikan kemuliaannya kepada diri baginda Nabi Muhammad.
Dari ujung kepala sampai ujung batis, zahir dan batin, Nabi kita Muhammad mulia 100%. Kemudian kemuliaan itu Allah berkehendak dibagi-bagi ke alam semesta. Kuncinya ada pada diri Nabi Muhammad. Maka siapapun yang ada hubungan kuat dengan Nabi Muhammad, ia pasti akan mendapatkan kemuliaan. Pasti, entah itu makhluk hidup atau makhluk mati. Bila ada hubungan kuat dengan Nabi Muhammad, pasti diangkat harkat martabatnya oleh Allah. Contoh, dulu di kota Madinah, tatkala baginda Nabi SAW berkhutbah, itu beliau naik ke atas batang korma. Hanin, naik ke atas batang korma Nabi kita. Berkhutbah ini bertinggi sedikit, sunat Nabi berkhutbah bernaik bertinggi. Tatkala diulahkan mimbar oleh para sahabat maulahkan mimbar gasan Rasulullah, batang korma itu dialih ke higa, kan dipakai lagi, tersisihkan dia. Aneh, ku tersisih, jangan ada Rita Sugiarto nih. Lagu ulak Rita Sugiarto. Ku tersisih jadi Rita Sugiarto kan, disisihkan orang karena kada dipakai lagi, ada mimbar naharat, maka batang korma ini kada dipakai lagi. Mimbar diulahkan, ujar almarhum Guru Bakri Bahari, ngarannya mimbar tuh aja sih, dia naik jalan muka turun jalan muka tuh mimbar ngarannya. Bila naik jalan belakang turun jalan belakang itu podium, jar Guru Bakri. Ingat benar ulang tuh. Jadi mimbar aja sih, mimbar kan kayak ini, naik jalan muka turun jalan muka, mimbar ngarannya. Nabi diulahkan mimbar kayak itu. Lalu sidin berkhutbah di atas mimbar. Nah, tatkala si batang korma tadi kada dipakai lagi oleh Nabi kita, haninul jizya, terdengarlah tangisan dari batang korma tersebut. Ingoy bunyi tangis di masjid. Emang ngerti kah ingoy? Ingoy bahasa kami kan, disak kayak itu kan, menangis. Siapa aja bukannya nangis gini di masjid nih, gak ada orang nama nangisnya. Diteliti, sekalinya batang korma tadi mengeluarkan suara tangisan. Rasulullah paham nih, mau kada dikasihani ini bisa sampai kiamat nangis gini. Maka diparaki oleh Nabi kita, batang korma, kenapa ikam? Maka menangis. Ulun jadi menangis karena pian kada hendak makai ulun lagi. Jakanya pian memakai ulun kada pacang nangis, selalu ulun gembira. Jadi ada sesuatu yang istimewa di balik kisah ini kan. Sebatang pohon korma yang mestinya kada ada artinya, ini ternyata menjadi sangat berharga dalam sejarah. Ia dikenang sebagai batang pohon korma yang selalu merindukan Nabi Muhammad SAW. Bujur-bujur rindu batang korma kepada Nabi, selalu ingin dekat dengan Nabi, selalu hendak baparak lawan Rasulullah, karena si batang korma paham sumber kemuliaan itu ada pada diri Nabi kita Muhammad SAW. Ini contoh benda mati kan, batang korma itu mati, kada hidup kada. Nah hidup tuh nang masih betajak di tanah gitu, lagi udah betabang kan. Udah betabang tadi banggasan bejajak. Nah ngarannya sudah betabang kan matinya nih, kada kau tumbuh lagi. Tapi karena inya hubungannya kuat dengan Nabi Muhammad, akhirnya ia dicatat di dalam sejarah. Namanya dikenang, namanya diingat orang. Ini ada hubungan dengan Nabi Muhammad. Mulia inya jadinya. Itu contoh benda mati. Apalagi makhluk hidup. Makhluk hidup ada hubungan kuat dengan Nabi Muhammad, pasti ia jadi mulia. Pasti menjadi mulia. Nang mati aja jadi mulia, apalagi nang hidup. Contoh nang mati lagi napa? Hari ini kan kada makhluk hidup kala. Hari Sanayan, Salasa, Arba, Kamis, Jumahat ya orang kampung. Jumahat, kada kenal lalu Jumahat, Sabtu, Ahad. Tadi hari-hari ini kan mati, kada ada makhluk hidup ini matian berataan. Tapi karena ada hubungan dengan Nabi Muhammad, hari itu jadi mulia. Contohnya hari Senin. Kenapa Senin diangkat harkat martabatnya oleh Allah?
Karena Senin memiliki hubungan yang kuat dengan Nabi Muhammad. Sebab Nabi Muhammad hari Senin dihargai orang. Sebab Nabi Muhammad, Nabi dilahirkan hari Senin, Nabi diangkat jadi Rasul hari Senin, Nabi keluar dari kota Mekah menuju Madinah untuk hijrah hari Senin, sampai di pintu gerbang kota Madinah hari Senin. Turun ayat yang terakhir menandakan tugas Nabi Muhammad selesai di muka bumi hari Senin. Nabi Muhammad meninggal dunia hari Senin. Seakan-akan Senin ini disetting oleh Allah Ta'ala. Ngerti lah disetting. Ini kan mengerti pulang nih. Disetting tuh diatur, di skenario, iya pulang. Diatur oleh Allah Ta'ala. Harinya ini spesial hari Senin untuk kekasihnya yang mulia Nabi Muhammad SAW. Sehingga kita punya guru dari seorang Sadah Bani Alawi. Beliau mengatakan, siapapun yang meninggal dunia di hari Senin atau malam Senin, keutamaannya sama dengan meninggal dunia malam Jumat dan hari Jumat. Kenapa maka kayak itu? Karena Senin ada hubungan kuat dengan Nabi Muhammad. Kada mungkin hubungan kuat dengan Nabi Muhammad itu sia-sia, kada mungkin. Pasti ada sir, rahasia yang luar biasa disembunyikan Allah di situ. Kada mungkin Allah memilih kekasihnya wafat hari Senin kalau kada ada rahasia di dalamnya. Nah, sehingga mereka dari Sadah Bani Alawi mengatakan yang meninggal malam Senin dan hari Senin disamakan dengan malam Jumat dan hari Jumat. Beruntunglah pian nang mana nang mati hari sanayan, untung sama aja wan hari Jumat. Hari ini Kamis nah nama hendak isok mati ayo aja mau hendak mahadang sanayan kau aja dua talo hari lagi han behinak. Kau aja pilih antara dua. Bolehlah guru jar meminta lan Allah Ta'ala supaya mati itu betantu harinya, boleh. Siapa melarang? Boleh. Di mana contohnya guru jar? Ada manakib waliyah. Waliyah itu wali bibinian. Salah satu keturunan Nabi Muhammad jatuhnya beliau cicit. Mungkin keturunan kelima kah? Anak, cucu, buyut, intah, cicit. Berarti yang kelima kan? Ke bawah pada cicit, cuit, gamit. Anak, cucu, buyut, intah, cicit, cuit, gamit. Itu kan 7 turunan ke bawah. Kalau ke atas, abah, kai, datu, anggah, sanggah, muyang, mueng. 7 turunan. Kada penting cuma hafal nginto. Kada penting daripada nginto. Ada cicitnya Rasulullah dari turunan Sayyidina Hasan. Orangnya bibinian. Namanya Sayyidah Nafisah binti Hasan Al-Anwar Al-Hasani. Sayyidah Nafisah ini hidupnya Masya Allah binian lah jadi wali. Jarang-jarang di dunia ini ada binian jadi wali. Nang lali banyak. Oleh karena wani-wan laki bang, jadi banyak lali itu. Maramnya binculan, tiwas di muka. Tiwas di muka sini jadi nyaman bincul deh hari ini. Ulun bah dibulik juga apa ada kewajiban tak mama mai bihimat. Sayyidah Nafisah jadi wali sidin. Apa amalan Sayyidah Nafisah jadi wali? Masya Allah, lawan laki sudahnya dah paasiannya tuh kadang-kadang dikisahkan lagi saking taatnya lawan laki. Sayyidah Nafisah punya amalan setiap hari. Beliau di ruang tamu itu berisi kuburan. Di ruang tamu sudah bertabuk liang lahat. Itu Sayyidah Nafisah. Bujur-bujur mengingatkan kepada kematian. Sidin mengingat mati itu mulai lagi hidup, mengingat terus lawan mati. Kuburan ini diulah di tengah-tengah ruangan. Kalau kita kan tengah ruangan kursi bandak. Sidin kuburan bandak situ. Nah, setiap kali Sayyidah Nafisah ingin membaca Al-Quran, beliau turun ke dalam kubur tersebut sampai beliau dicatat menamatkan Al-Quran di dalam liang lahat 7.000 kali. 7.000 binian 7.000 kali namatkan Quran. Bila baca Quran berbuat dalam liang lahat, baca Quran berbuat nawwiru kuburukum bis salah wa tilawatil Quran. Ini menarangi kubur ngarannya dengan sembahyang sunat dan baca Quran. Kalau yang di hadis itu nawwiru buyutakum, tujar ulun tadi gitu.
nawiru kuburakum tuh. Tuh lain hadis gitu. Nah, nawiru buyutakum bis salah wa tilawatil Quran, kan itu ada yang dalam hadis tuh. Terangilah rumah kalian dengan salat sunnat dan membaca Quran. Menarangi rumah pakai salat sunnat, nang wajibnya ka masjid, nang pardunya ka masjid, sunnatnya di rumah. Jadi bila orang kada bisa menyunat di masjid, jangan disangka jahat hulo, laku sidin nyunat di rumah. Itu ini sangka jahat aja kada bisa lalu haji ini menyunat di masjid aja. Orang di rumah tahukah? Sangka jahat terus dan orang. Coba belajar sangka baik kan kayak itu, sangka baik. Cah guru aja kada putungan nyunat di rumah. Namun kada putungan tuh iya. Kada kawa lagi ya dah. Kada ada potongannya kan. Singkat cerita beliau itu amalannya. Ketika beliau sudah 7.000 kali menamatkan Quran, beliau ini berdoa kepada Allah. Berdoanya itu kalau kada salah 30 tahun pian lamanya, dalam manakibnya itu disebut 30 tahun Sayyidah Nafisah berdoa kepada Allah, ya Allah, bila pian hendak mamati ulun, mati akan ulun hari Jumat bulan Ramadan. Itu permintaan sidin. Rahatan ulun puasa. Bila pian hendak mencabut roh ulun, cabutlah hari Jumat bulan Ramadan ketika ulun berpuasa. 30 tahun dipinta sidin. Ini dalil boleh kita menuruti sidin. Ya Allah, bila pian hendak menghabiskan umur ulun, cabut kena hari Jumat. Oke, itu Jumat pabila kata sarah pian nah. Nah, kayak itu tuh boleh berdoa kepada Bapak. Sayyidah Nafisah contohkan cicitnya Rasulullah. Ketika beliau sudah berdoa 30 tahunan, diijabah oleh Allah. Dasar bujuran, Sayyidah Nafisah meninggal saat beliau melakukan puasa Ramadan di hari Jumat tanggal 15 Ramadan. Itu Sayyidah Nafisah. Masya Allah pian rami sejarahnya tuh. Bibinian bakaramat hidup-hidup. Itu ada karomat sidin sebuting nah ulun kesahakan. Di tatayan rumah sidin tuh orang Yahudi. Bisi anak lumpuh mulai lahir. Lumpuh. Nah, mbah itu sidin nak ke pasar nang maharagu anak ini di rumah kadada. Kakak anak ini sudah tuha, kawa buka ada ngene. Nah, lalu diharagu nang maharagu kadada, sedangkan sidin nak ke pasar. Jadi Sayyidah si Yahudi maatar lawan Sayyidah Nafisah. Wahai Sayyidah, tolong ulun 4 menitip anak stomat. Haraguakan anak ulun. Inggih jar sidin. Berduduk kayak nang lumpuh ini berduduk, tinggalkan umahnya ke pasar. Sayyidah Nafisah hendak sembahyang, mengambil banyu wudu. Tuntung baudu kan sidin kada memusut banyu wudu. Makruh hukumnya memusut banyu bakas wudu. Makruh, jangan dipusut-pusut. Biarkan inya karing sorangan. Selama banyu wudu itu ada, malaikat selalu memintakan ampun kepada kita. Di mana banyu wudu paling lawas biasanya karing? Di janggut. Untungnya orang bejanggut pian. Jadi orang bejanggut biasanya banyu ada singgah di sini, nah lawas hanyar hilang. Nang lain sudah karingan, janggut ini masih basah. Itu untungnya orang bejanggut nih. Lawan bejanggut ikan sunnah deh. Sunnah Nabi yang 24 jam non stop pahalanya. Biar guring, biar dalam WC pahalanya jalan. Inya berikit bang di sini. Ada orang bejanggut palsu. Janggut asli ini kan berikit, maka pahalanya jalan terus. Jalan itu jenggot sunat karena Rasulullah berjenggot. Tapi guru aja ulun kada bisa berjenggot, kada bisa kada usah nang di kada usah artinya dipaksakan, ya kada bisa. Itu lain-lain urusan gitu. Ini nang kisah bagus berjenggot anu apa namanya bisa sidin. Maka kada bisa tuh kada apa ngaran jagin sunat kan. Sunat hukumnya berjenggot. Sunat aja. Jadi waktu itu sidin baudu. Ternyata sidin lewat di hadapan anak Yahudi nang lumpuh, pas banyu wudu ini titik ke batis kakanak nang lumpuh tadi. Karena titikannya itu aja langsung nah cagat buka langsung. Padahal lumpuh mulai lahir pian. Tapi karena berkat kena banyu wudunya Sayyidah Nafisah langsung kawa buka. Andaikan Sayyidah Nafisah ada wayahine pian, banyak bebuhan nang stroke tuh datangan ke situ. Ayo am Sayyidah bauduh lepian dilalapayakan nah hal tisulun. Itu pasti dah. Cuma Sayyidah Nafisah hanya kada ada lagi. Nah ini panjang jadi masalah.
Ada dalam kitab Al-Qirtas itu sebuah syair yang bagus diamalkan oleh orang lumpuh. Insya Allah lakas ampih jar. Di samping qasidah burdah maksudnya. Ada lagi qasidah yang lain. Cuma 2 bait rasanya. Rasanya cuma 2 bait. Itu bagus diamalkan. Insya Allah lekas ampih. Kalau nang sehat mengamalkan, dijaga Tuhan daripada lumpuh, kada pacang lumpuh. Ada bacaannya dalam kitab, tapi ulun kada ingat. Bujuran toh, ulun kada ingat. Bina mesti dia menghadangi. Pas kada ingat. Bujuran toh ulun kada ingat nah, kada ingat lagi ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad kada ingat. Ya Rabbi, apalah ya Rabbi. Asli kada ingat lalu nah. Dasar kada ingat lagi. Dasar kawa. Ini berarti kada ada izinnya udah. Jakanya ingat langsung aja ulun pada hiakan. Cuma kada ingat bang. Jadi kaina itu. Kaina. Karena anu ulun tulisakan di HP aja. Ulun tulisakan di HP, kena ulun kirim ke grup nih banyak aja buhan tamban terbuat di grup sini. Nah kena buhan tamban bisa aja berhubungan lawan panitia termasuk ada tabuat dalam grup. Jadi kawaja, nah adakah guru ngirimin semalam toh? Insyaallah kena ulun tulisakan. Mun sudah bulik ke rumah. Soalnya kan kitabnya di rumah, ulun kada ingat gitu. Di jalan ini kada ada bawaan apa-apa. Kasini aja minyak harum tertinggal tadi di motor. Ada ingat bau minyak harum. Inggih. Nah tuh Sayyidah Nafisah Masya Allah lah luar biasa benar Sidin. Napa jadi layau tak kasih toyo kisahnya. Anak kisah hari Senin tadi kan. Hari Senin ada hubungan kuat dengan Nabi Muhammad sehingga ia menjadi mulia. Lantas apa yang paling mencolok, yang paling mulia dari berkat hubungan dengan Nabi Muhammad ini? Apa yang paling mencolok? Yaitu umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Muhammad ini menjadi mulia karena berkat sambatannya umat Nabi Muhammad. Jakanya umat Nabi Musa kada tapi harat, tapi karena disebut umat Nabi Muhammad lalu liwar haratnya kita. Kita dimuliakan karena berkat hubungan dengan Nabi kita. Nah di sini kita akan berbicara sedikit masalah khususiat umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jam 11:10 menit. Bismillahirrahmanirrahim. Khasaisu ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Khususiat umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'lam, ketahuilah olehmu, annallaha ja'ala ummatahu sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah menjadikan oleh ia akan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khaira ummatin ukhrijat linnas, sebaik-baik umat yang pernah dikeluarkan Allah bagi manusia. Mulai zaman Nabi Adam itu ada umat, sampai kepada zaman Nabi Muhammad nih nang paling harat nang dikeluarkan Allah ke muka bumi. Nang paling mulia ukhrijat linnasnya ini umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kita berataan nih. Kita berataan nih umat Rasulullah. Cuma mudahan kita nih jangan umatan. Umatan tuh habis lanjing jadi di umat terus. Lanjing lah toh di umat. Nah, lanjing ya bahasanya tuh. Umatan. Jangan, mudahan kita nih dicatat Allah taala sebagai umat yang baik, bujur-bujur umat Nabi yang baik. Waja'alahum warasatal anbiya, dan Allah menjadikan akan mereka umat Nabi Muhammad pewarisnya para nabi. Ini hanya umat Nabi Muhammad. Yang lain daripada umat Nabi Muhammad tidak dinyatakan sebagai pewaris para nabi. Yang dinyatakan sebagai pewaris nih kita umat Nabi Muhammad. Sehingga kaina sampai ada al ulama warasatul anbiya. Ini kalangan umat Nabi Muhammad. Kalangan umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan disebut oleh Nabi ulama ummati ka anbiya ibni Israil. Umatku, ulama di kalangan umatku itu seperti para nabi di kalangan Bani Israel. Ini hanya kita umat Nabi Muhammad yang ditunjuk oleh Allah taala sebagai pewaris para nabi. Syukur, ini pangkat luar biasa gesan kita ya. Wa a'tahum al-ijtihad fil ahkami,
Dan Allah Ta'ala memberikan kepada umat Nabi Muhammad al-ijtihad fil ahkam, bisa berijtihad dalam menentukan hukum. Khusus umat Nabi Muhammad, ada orang-orang tertentu yang ditunjuk Allah jadi mujtahid, jadi orang yang mengeluarkan ijtihad mereka dalam hukum. Fayahkumuna bima adda ilaihi ijtihadahum, maka mereka menghukumi sesuatu dengan apa yang telah dikeluarkan dari ijtihad mereka. Ini hanya untuk umat Nabi Muhammad. Umat nang lain kadada dibariakan Tuhan berijtihad, mengeluarkan pendapat, mengumpulkan dalil-dalil, disimpulkan, dikeluarkan pendapat. Ini hanya khusus untuk umat Nabi Muhammad. Nah, sehingga kita nih syukur di kalangan umat Nabi Muhammad ada ulama-ulama yang masya Allah, seperti madzhabul arba'ah, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Mereka semuanya mujtahid mutlak, semuanya kalangan umat Nabi Muhammad. Kadada umat nang lain. Ini berataan umat Nabi Muhammad, ilmunya luar biasa. Apalagi nang kayak Imam Syafi'i, belum lahir pian ke dunia sudah disebut oleh Nabi Muhammad, inna Quraisyan, kata Nabi, yamla'u tibaqal ardi ilman, atau kama qala. Bilanya salah entar rela, pokoknya ada kayak itu kalimatnya, inna Quraisyan yamla'u tibaqal ardi ilman, sesungguhnya orang Quraisy nanti akan memenuhi penjuru bumi dengan ilmunya. Quraisy nang disambat Nabi ini jadi tanda tanya, siapa Quraisy nang di sini? Ternyata nang keluar dari kalangan orang Quraisy Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, turunan Quraisy. Imam Syafi'inya lahirnya di Gaza, di Palestina tahun 150-an Hijriah. Wafat Imam Abu Hanifah, lahir Imam Syafi'i. Lahirnya di Palestina, tapi turunan Sidin, datu-datu Sidin ke atas itu turunan orang Quraisy. Ini dikasyaf Rasulullah. Belum lagi Imam Syafi'inya lahir sudah dipadahkan Nabi ada seikung kena orang Quraisy yang ilmunya memenuhi penjuru alam. Dasar bujur pada kenyataannya kita melihat di muka bumi semuanya orang kadada nang kada mengenal dengan Imam Syafi'i. Berataan mengenal dengan Imam Syafi'i. Luar biasa Sidin lah Imam Syafi'i ini, hafal Quran, baca Quran di Ramadan 60 kali tamat. Sebulanan bulan Ramadan tamat Al-Quran 60 kali, karena fasihnya bahasa sambat luar biasa, fasihnya bacaan luar biasa. Ada ulun bisi peguruan di Amuntai menyambat Imam Syafi'i itu Sidin, ilat Sidin kawan jilat hidung. Ilat Sidin panjang, kawan menjilat hidung. Coba kita julurkan ilat, andak arah ke hidung sampai mana? Paling hingga si singot. Kada sampai ke hidung, Imam Syafi'i sampai hidung. Wah, li guru jah. Berarti panjang bener ilat Imam Syafi'i. Kada juga panjang benar, karena orang Arab tuh hidung panjang. Nah, lambat koneknya. Imam Syafi'i itu kan hidung Sidin panjang, jadi ilat ini menjilat kada tapi jauh kada. Mungkin rata-ratanya kurang lebih kita aja, tapi kan hidung Sidin yang panjang itu, jadi lalu sampai ya. Cuma bahasa guru tuh kayak ini, orang ilat panjang bahasa sambat paseh. Dinto coba ilat handap kulul kada paseh itu pian. Kada usah pian ilat handap, ilat pian tuh dilipat. Coba pian lipat, bapandir pian. Nah, bapandir normal. Nah, aku hendak ke pasar, ini normal, lipat ilat kita. Nah, aku hendak ke pasar, nah, kayak itu jadinya, karena ilatnya berhendap, kada pasih lagi pian. Nah, makanya Imam Syafi'i ini luar biasa ajar pasihnya tuh, masya Allah luar biasa. Ada di pal 20 semalam ulun sampaikan, amun hendak pasih je ulun turuti orang bahari. Orang bahari itu bila baca Quran supaya pasih, ilat ini dikarik pakai amas tiap hari, pakai amas mengareknya. Nah, dikarik saben subuh pakai amas. Ini kan ada dalam kitab ujar orang tuha, ini ujar nini datu bahari kayak itu, dikarik pakai amas.
Kalau kadada amas di orang tua boleh pakai hatap banturan mengariknya, karena hatap banturan orang bahari rumbia tinggal memukah karikakan wah ini pian wani-wani pak hatap banturan luka wara ilat musing beretaan pak ada kohana dipuka-pukah lagi. Kenapa gurunya mesti hatap banturan? Nah disinilah tapaulnya orang bahari. Ujar orang bahari, sebagaimana lancarnya turun banyu di hujung bubungan situ, lancar juga inya bahasa sambat. Tapaul ngarannya. Hantu orang tuha bahari kapi pintaran. Dasar bujur paseh pian. Mulai A sampai Ya tuh kadada nang samanya. Dasar bujur kayak apa? Mulai A sampai Ya ada nang samanya. Bila ada na sama ilat pian to tasilaho ta. A ba ta sa ja ha kha da la ra za sa sha so do to lo a gha fa qa ka la ma na wa ha ya. Kan kada ada na samanya. Pokoknya bila ada sama ilat pian to nambah masalah ta. Baca panjurang surah Al-Zalzalah nyambat aja gen kadang-kadang Al-Jaljalah jasiden. Jim dah. Ija juljilatil ardu jiljalaha. Napa maka jim salaman? Jalika jazaa'ul jalimin. Luput lah kok padahal tulisannya zalika jazaa'ul zalimin. Ayo panggil gurunya jalika jazaa'ul jalimin. Masih jim salaman karena belajar membujurakan. Mohon maaf ulun kada menyambati nang kada fasih, tapi maksud ulun untuk mengingatkan kepada ulun dan pian supaya jangan putus asa belajar Quran. Belajar tampulu hidup, belajar Al-Quran. Jangan kita orang Islam Al-Quran kada bisa baca. Luput ngene. Orang-orang nang kada Islam banyak nah hafal Quran. Banyak. Itu sudah pernah ulun kisahkan. Habib Quraisy Baharun di Kuningan Jawa Barat, ketika beliau naik pesawat, beliau bertemu dengan seorang perempuan. Si bibini ini melihat Habib Quraisy pakai baju gamis, dipandiri pakai bahasa Arab. Dipandiri, min ain? Man antum? Min ain? Siapa ikam? Dari mana ikam? Ditakone, oh ana Quraisy Baharun, ana min Indonesia. Oh dari Indonesia. Terus dipandiri bahasa Arab. Di tengah-tengah perbincangan terdapat masalah yang menghajatkan dalil. Tiba-tiba si bibini mengeluarkan dalil dari Al-Quran. Langsung memecahkan dalil ke hadis Sahihul Bukhari. Langsung meneruskan dalil ke Ihya Ulumuddin Imam Ghazali. Habib Quraisy takjub. Ini bibini alamah. Luar biasa alimnya. Aku jeje sidin kada sampai nang ini mikirakan. Sidin sampai alim pada aku nang ini nih orang nih. Kagum bujur-bujur kagum Habib Quraisy. Tiba-tiba bibini itu betunduk. Sekali betunduk, kang kalongnya tak keluar. Ternyata kang kalongnya salib. Astagfirullah. Habib Quraisy melihat Islam kayak ini apa kada Islam? Islam apa kada padahkan Islam tiap bakang kalong tambah padahkan ano kada Islam tiap hafal Quran, hafal Sahih Bukhari, hafal Ihya. Ajaib nih bibin ini. Bepurun sidin betakon, maaf bu, ulun betakon wan pian itu agamanya apa? Islam kah Kristen kah? Jawab beliau, aku tidak beragama. Tambah bingung Habib Quraisy. Hafal Quran, kang kalong salib, tapi kada beragama. Apa kisahnya ngene? Maka ditakoni, tu kalong pian tu apa kisahnya? Jar si bibin itu menjawab, ini kalong hadiah dari mama. Karena mama sudah meninggal dunia, memberi hadiah ini, aku tidak membuangnya karena aku mengingat ini hadiah dari mamaku. Sampai saat ini kupakai, tapi aku bukan orang Kristen. Lantas Jasirin, apakah pian orang Islam? Karena pian hafal Quran? Kada juga. Kenapa pian maka hafal Quran? Aku hendak dari Jasirin menghafal. Sampai di sini Habib Quraisy nangis pian. Kenapa? Sadar beliau, hidayah dari Allah itu mahal. Kada berataan orang dapat hidayah.
nyata-nyata hafal Quran, Sahih Bukhari, Ihya, kada mau masuk Islam. Berarti inya belum dapat hidayah. Kita baca Quran aja bilang bejuju, tapi alhamdulillah diberi Tuhan mau masuk Islam. Syukur, ini nikmat yang tiada tara, kita dapat hidayah seperti ini. Syukur alhamdulillah. Tuh kisah itu pian maulah kita sadar, hidayah dari Allah harganya luar biasa mahalnya. Mahal harganya. Ada orang diam rumah para masjid, seumuran kada bisa ke masjid. Padahal lapong-lapong kaum besasaro. Hari-hari kaum itu besasaro, seumuran mulai batajak masjid sampai hendak mati desuah masjid. Naik jenazahnya ke masjid. Pas sudah berbentuk jenazah hanya naik ke masjid, lagi hidup desuah masjid. Ini laki-laki paling rugi nang ini. Maka je rumah para masjid tapi kada bisa ke masjid. Berarti inya kada dapat hidayah. Ada nak jauh-jauh rumah datang ke masjid, berarti inya dapat hidayah. Itu aja bedanya. Hidayah itu mahal pian. Hidayah itu mahal. Makanya bilang ngawini hidayah, larang-larang jujuran. Hidayah itu mahal. Hidayah mahal, ya Allah. Han kada gegempangan pian, kayak itulah kisahnya tuh. Orang-orang dahulu tuh, masya Allah. Kembalikan ke pembahasan dulu. Jadi nang kaya Imam Syafi'i tadi, ini termasuk beliau menjadi mujtahid. Termasuk mujtahid dan ilmunya memenuhi alam semesta. Masya Allah, luar biasa. Alimnya luar biasa, fasihnya dalam bab bacaan. Ini hanya untuk umat Nabi Muhammad. Sisanya kadada pian nang itu. Wa kullu man dakhala fi zamani hadhil ummati ba'da nabiyha. Dan seluruh orang yang masuk pada zaman ini umat sesudah dilantik nabinya ini umat, ka Isa alaihi salamu, seperti Nabi Isa alaihi salam, wa kadzalika, dan seperti itu pula man yaqulu, orang yang mengucapkan minal ulama'i, daripada para ulama, binubuwatil Khadiri alaihi salamu, dengan kenabian Nabi Khadir alaihi salam, wa annahu baqin ilal yaum, dan sesungguhnya Nabi Khadir itu ada sampai hari ini. Fa innahu, maka sesungguhnya, tabi'un li ahkami hadhil millati, maka sesungguhnya orang yang dinyatakan hidup setelah Nabi Muhammad, walaupun ia memiliki pangkat Nabi, maka ia dinyatakan masuk dalam kelompok umat Nabi Muhammad. Contohnya seperti Nabi Isa. Nabi Isa hidup kada? Menurut keyakinan kaum muslimin, Nabi Isa hidup, diangkat ke langit yang kedua. Itu Nabi waktu Isra Mi'raj bertamuan di langit yang kedua dengan Nabi Isa. Orangnya kada meninggal. Waktu hendak dihukum bubuhannya di dunia, diserupakan Allah. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum. Mereka tidak membunuh Nabi Isa, mereka tidak menyalib Nabi Isa, walakin syubbiha lahum, tapi ada nang diserupakan gasan mereka. Nang dibunuh, nang disalib itu hihiripannya Nabi Isa. Ini Quran yang berbicara. Nabi Isa-nya bang diangkat Allah ke atas langit. Berarti sidin hidup sampai hari ini. Hidup sampai hari ini. Nah maka karena Nabi Isa ini hidup setelah dilantiknya Nabi kita Muhammad, maka Nabi Isa pun dihukumi mengikuti millahnya Nabi Muhammad. Maka kainanya bila Nabi Isa turun dari langit membantu Imam Mahdi untuk membunuh Dajjal, Nabi Isa kada mau jadi imam. Waktu masuk ke masjid, Imam Mahdi melihat nih Nabi Isa, dipersilahkan jadi imam. Nabi Isa kada mau. Yang memimpin ini umat sampian, ulun jadi makmum aja. Karena Nabi Isa sadar, aku nih umat Nabi Muhammad, mengikuti ajaran Nabi Muhammad, Nabi Isa. Nah, jadi Nabi Isa termasuk umat Nabi Muhammad. Demikian pula pendapat ulama yang mengatakan Nabi Khadir jadi nabi dan itu hidup sampai hari ini. Baqin ilal yaum, hidup sampai hari ini Nabi Khadir. Di mana sidin berdiam? Wallahu alam. Sidin seluruh dunia bisa menjelajah. Katamban gen mau. Sidin bisa katamban. Namun ada orang-orang nang hawas bisa melihat lawan Nabi Khadir. Karena beliau ini kada bertempat. Khadir bisa hadir di mana-mana. Nama beliau Abul Abbas Balya ibn Malkan.
bal ya bin Malkan. Itu ngaran sidin, gelarnya Al Khadir alaihi salam. Nabi Khadir alaihi salam hidup sampai hari ini. Padahal kisahnya dalam Quran, Nabi Khadir sudah ada hidup zaman Nabi Musa. Lawasnya tuh apa Nabi Isa ngene. Sampai wajah ini hidup, han kayak apalah. Mun batuha tuh kada kau mikirkan kita mun sidin batuha. Tapi kayaknya kada bang. Kada batuha sidin, mungkin awet muda kayak itu nah. Bahkan Nabi Khadir bisa berubah jadi siapapun. Rancak menemui Kiai Hamid Pasuruan, Nabi Khadir dalam keadaan bentuknya orang gila. Bentuk orang gila, Nabi Khadir datang. Ada orang ke tempatnya Kiai Hamid, Yai, katanya sampian ini sering dikunjungi Nabi Khadir. Benar Yai? Nggih, benar. Saya mau lihat Kiai. Bisa enggak Kiai? Bisa di Kiai Hamid. Besok pagi, besok malam, nanti kamu tunggu sampai jam 10 malam. Kalau ada orang lewat depan situ, itu Nabi Khadir alaihissalam. Sudah dipadahi Kiai Hamid dah. Duduk mahadangi di muka pagar. Tek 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 jam 10 parak sudah. Set lalu, hanya orang gila anak lalu. Nah, janang anong ini. Padahkan Kiai Hamid, Nabi Khadir orang gila sekalinya anak lalu. Yo jauh. Gila ngene, jauh. Diusir orang gila, berjauh Subuh datang ke tempat Kiai Hamid. Yai, kada ada malam tadi. Tidak ada Nabi Khadir datang malam tadi. Ada Kiai Hamid. Saya melihat kok, kata beliau. Yang gila di hadapan kamu itu Nabi Khadir alaihissalam. Yang gila Kiai? Iya, Nabi Khadir itu bisa menyerupai siapapun. Makanya hati-hati pian, orang minta sedekah ke rumah tuh hati-hati. Jangan disariki. Wa ammas sa'ila fala tanhar. Lawan orang minta-minta jangan dihardik. Jangan disariki udah beri ikada mau mamae pak iyanya. Luput nang ini bemamai hentang lawang kau dia minta-minta aja gawian pagalangan ganalnya pada ganal pada kayu bangke dasar bepala lalaki gini behimat mamamai orang diberi ikan dah jangan gitu jangan hati-hati kalau nang datang Nabi Khadir alaihissalam hati-hati bian tamamai Nabi Khadir ketulahan bian ada kegembangan makanya bila ada orang minta-minta tuh unjuki ranai Assalamualaikum Cil, minta sedekah, tak unjuki, ranai, boleh kayaknya. Lalu aja, dan duit pecah, ulun mangsul Cil aja nya. Pengemis nangkapi pintaran ngalih. Ada kawa ahai lagi tuan rumah, ada kawa ahai lagi paksa ngeluarkan. Angsol, Jisiden, mau kayak itu caranya angsol, munjuk kayak 100.000, berapa jar, nang ma angsolnya pian. 99.500. Wah, Jepang kemis. Bapak lah bener nih. Dasar pemalar jura sugih nih. Hati-hati pian, hati-hati. Kalau kopinan Nabi Khadir dan datang ke rumah tuh. Ulama-ulama kita memadahi apabila di musim haji Nabi Khadir pasti melakukan ibadah haji. Pasti tiap tahun berhaji. Oleh karenanya jar guru-guru kita, kalau di Mekah itu kita sebagai lalakian tatamu lalaki-lalaki dimanapun kita bersalaman. Tujuannya bersalaman mencari kalau kopina tajapai ciri fisik Nabi Khadir. Kayak apa ciri fisik sidin? Rasanya ibu jari guru-guru lah. Ibu jari sidin kada betulang. Jari kekalingking kah? Nang kada betulang. Ibu jari kalau lah. Rasanya ibu jari ini kada betulang. Lama kayak kapas. Bila bersalaman kita merasa aja tangan orang tuh betulang bukan kada. Merasa ini bila dijapai kada betulang ya sudah ragap pisit-pisit kada betulang ragap doakan ulun mintanya tuh kada usah banyak doakan ulun anak cucu ulun selamat dunia akhirat selesai ini kada wah Nabiullah Khidir doakan ulun kawan nuker portunir kawan bebini 4 jangan tuh kada jadi asil gitu carilah yang lebih manfaat selamat dunia sampai akhirat kayak itu aja biar doakan selamat dunia sampai akhirat selesai ini sudah selamat dunia akhirat nyaman urusan kada lapah kada hantu Nabi Khadir jadi banyak kisah-kisah ulama kita nang suah batamu lawan Nabi Khadir ada ulun pernah mendengar ulun kada tahu juga cuma ulamanya langsung berkisah ulun dengar hadir di majelis sidin ini ulama besar nih di benua kita sebenua 6 ulama besar beliau menceritakan Nabi Khadir itu
mau masuk ke rumah orang yang di dalam rumahnya kadada menyimpan duit. Bila rumah pian hendak dinaiki Nabi Khadir, jangan ada duit dalam rumah. Jangan ada duit, serupiah pun jangan ada duit. Jadi ulun teliti, si guru ini bujuran kah? Bakisah nangka ini kada kah? Ternyata si guru ini dasar bujur. Di rumah Sidin kadada nyimpani duit. Di mana Sidin mah andak duit yang miliaran itu? Anak buah Sidin mengikutikan. Duit di rumah anak buah Sidin, di rumah Sidin sepeser pun duit kadada. Jadi bila hendak belanja telepon atari duit, anak buah aja mah atari. Oh jolon pantas Sidin berucap nangka ini karena mungkin rumah Sidin dinaikin Nabi Khadir karena berkat Sidin kadada menyimpan duit dalam rumah. Masya Allah pian, ujuran toh. Kita ada sanggup mamalkan nangka ini. Ada sanggup kada berduit dalam rumah. Lucut. Bahkan kita ini setiap kali amalan mencari amalan supaya kada paget duit di tangan. Itu terus tuh nanti dicari amalannya. Nah sudah ulun sampaikan itu ada ceramah ulun di YouTube. Ulun menyampaikan di antara fadilat maulid yang membaca maulid wa in quri'a maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam ala darahima maskukatin. Maulid man rasanya mukaannya lah man qara'a maulidan nabi sallallahu alaihi wasallam ala darahima maskukatin fiddatan kanat au dahaban. Siapa yang membaca maulid di hadapan maulid diandaki duit, baik yang ditempa dari emas ataupun dari perak ataupun duit biasa. Kawaja duit asal duit duit kertas bisa aja kan diandak di hadapan orang baca maulid. Imbah itu wa khalatatil kaddarahima, ia campur itu duit ila ghairiha, kepada duit yang lain. Duit nang diandak di maulid dikambuh dengan duit nang lain, maka keberkahannya waqa'at fihil barakatu, niscaya masuk keberkahan di dalam duit tersebut. Wala yaftakiru sahibuha, nang ampunnya duit kada mau miskin. Wala tabrughu yaduhu, tangannya pun kada mau kosong daripada duit. Ini amalan supaya panduitan. Duit diandak di hadapan orang membaca maulid, kena tuntong hanyar kambuh. Insya Allah bila pian mengamalkan itu, selama itu ada, insya Allah kada kosong tangan pian daripada duit. Ada terus berduit pian. Selama itu ada terus berduit di tangan. Mahala bio kah? Ada itu bujuran gitu, ada mahala bio kada. Bujuran toh rasakan hapian. Jadi yang mana yang belum mengamalkan ini, coba esok masih ada, malam esoknya masih ada kan orang bermaulidan. Jadi bila tulak tuh dicapati mulai pembukaan Fatihah Maulid sampai tuntung doa hanyar diambil, kambuh lawan duit ada. Rasakan pian keberkahannya. Rasakan. Pian bila merasakan tuh bahabar wan ulun. Bahabar, miru bahabar wara. Nah, kayak itu. Jadi Nabi Khadir alaihi salam beliau hidup dan beliau mengikuti ajaran Nabi Muhammad, termasuk umat Nabi. Sedikit gila tengah 12 dah. Wa kadzalika Ilyasu, demikian pula Nabi Ilyas, ala ma sahhahu Abu Abdillahil Qurtubi, sebagaimana yang mensahihkan akan dia oleh Imam Abu Abdillah Al-Qurtubi. Imam Qurtubi menyatakan Nabi Ilyas hidup sampai hari ini, hidup Nabi Ilyas. Annahu hayyun, bahwasanya Nabi Ilyas hidup, aidan hidup jua. Hidup Nabi Ilyas entah di mana kita kada tahu. Yang rancak kadengaran ini kisah Nabi Khadir bang. Amun Nabi Ilyas jarang kadengaran betampai. Cuma hidup jer tulisannya dalam kitab nih. Nah, hidup. Walaisa fir rusuli, dan tidak ada pada rasul-rasul man yutbi'uhu rasulun, orang yang mengikut akan dia oleh seorang rasul. Para rasul-rasul bahari kadada nang maumpati ajarannya oleh rasul nang lain, kadada. Artinya masing-masing membawa ajaran. Beda dengan Nabi Muhammad. Illa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, melainkan Nabi kita Muhammad, ajarannya Nabi Muhammad, tuntunan syariatnya Nabi Muhammad diumpati oleh para nabi dan rasul. Para rasul berdua, Nabi Isa, Nabi Ilyas, nabinya Nabi Khadir alaihissalam.
Subhanallah. Ini hebatnya ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kafa bihadza syarafan li hadhil ummatil Muhammadiyah. Rasanya cukup, kata beliau. Ini kemuliaan cukup, ini kisah cukup untuk menjadikan betapa mulianya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena di kalangan umat Nabi ada orang yang mengikut kepada Nabi Muhammad dari kalangan para rasul dan para nabi. Ini hebatnya kita, Masya Allah. Ada umat Nabi dari kalangan para nabi dan rasul yang lainnya. Saya kira gila uyuh ada beritaan nah. Ulun bang paling uyuh nah. Tapaluh liar sampai ke betis nah. Jimus. Untung aja bang ada melihat nah di belakang nah. Nya bela berdiri ini kayak ini pang lilihan ini nah sampai ke betis lilihan. Itu bang, jakanya palohnya kayak Rasulullah bau harum, paloh awak nang bau tarap masak, bau tarap rikah jorang keluar. Masya Allah, panjang pang lagi nah bacaannya nah 3 lembar 4 empihan kah? Wa min khasaisihim, sebagian daripada kehebatan umat Nabi lagi, annallaha ta'ala rafa'a anhum al-isra alladhi kana 'alal umami qablahum. Sesungguhnya Allah Ta'ala mengangkat al-isir dari umat Nabi Muhammad. Al-isir, isir ini bermakna sesuatu yang sangat berat. Isir itu berat banget, hukum yang sangat berat. Jadi maknanya ayat tersebut yukhaffafu anhum ma kullifu bihi minat takalifis syaqqah. Allah meringankan bagi umat Nabi Muhammad sesuatu yang sangat berat pada umat-umat terdahulu. Kata'yinil qisas fil amdi wal khata', seperti melakukan kisos kepada orang yang berbuat salah baik basing haja ataupun tahilap. Orang bahari kayak itu pian. Zaman sebelum Nabi Muhammad bila berbuat salah basing haja kah, kada kah, dikisos, dibunuh. Itu orang bahari kadanya nyamanan lo kok dibunuh orang bahari, padahal tahilap wara ya dibunuh, hukum bahari. Nah ini dihapus Allah untuk umat Nabi Muhammad. Kada ada nangka ini umat Nabi bila tasalah dimaafkan, tasalah dimaafkan. Tapi ada rumus juga tasalah tuh dalam Islam. Jahil yang dimaafkan cuma 2. 1 hanya masuk Islam bila tasalah dimaafkan. 2 hidupnya jauh dari ulama. Amun ditamban sini tak salah, tidak ada kata maaf bagi kalian. Kenapa? Ditamban banyak tuan guru, ditamban banyak pesantren. Kenapa? Maka tak salah berarti saurang nang salah. Kada hendak mengaji, kada hendak menuntut ilmu. Pas tak salah beribadat kawala diampuni, kada, karena syaratnya kada mencukupi. Yang diampuni ini cuma 2. Hanya masuk Islam lawan nang jauh daripada ulama. Kalau di sini kada kawan yang ini dipakai. Ini wajib orang sini harus tahu masalah agama. Nah ini umat Nabi Muhammad bila tasalah dimaafkan haja, tasalah kada basing haja, tasalah kada apa-apa dimaafkan aja. Tahilap ini kan. Bulan puasa makan, hari siang manual makan. Ngerti gak manual? Bakurinah artinya makan. Nah, behimat manual makan. Ya nang lindung pang kucing berduduk teh. Nah, makan. Bebayar rahatan makan ditagur oleh bini. Pamu, orang puasaan pamuah. Puasaan leh. Maka aku 2 piring udah makan jinya laki. Kan tak salah inya, tahilap. Berdosa lah. Kada ada raja kisidin. Isok hari berdoa pulang sini, ya Allah mudahan hari ini kada ingat pulang. Mau kada ingat sekali biar gitu. Wah gigilaan tuh bang. Kan kada apa-apa beda lan umat bahari. Umat bahari jaka ibarat puasa kada boleh makan, tahilap tetap dihukumi bersalah. Orang bahari syukur kita kada nangka itu syukur bian. Syukur benar bah lapah kita jakanya nang kaya orang bahari. Wa qat'il a'dha'il khati'ah, dan memotong anggota badan yang tersalah. Tangan menjapai bibinian tak salah nih ngarannya, tata kurang tangannya itu bahari kada ada kata ampun.
Pokoknya bila tak salah tatak orang kada mutlak jadi maling, njapai binian kah, njapai apakah, ketahuan orang tatak orang. Itu bahari umat Nabi Muhammad kada ada nang kayak itu. Kada ada, paling hukuman mencuntan nanti tatak tangan, sisanya kada. Kada nang kayak itu toh. Ada keringanan untuk umat Nabi Muhammad. Han kada kawa orang bahari tak salah pian langsung jadi hukum. Berat hukuman orang bahari. Untung kita kada kayak itu pian. Jakanya kayak itu banyak nang tangan pagat wayah ini. Banyak bedar. Nah kada kisah nah bersalaman wan binian. Kan kada boleh deh. Kada mahram, makanya binian jangan maksa. Guru empat bersalaman jangan. Jangan bersalaman wan guru. Bukan guru pemalar, bukan, memang aturannya kada boleh. Kayak itu nah. Oh sombong guru. Kada sombong kada. Bakurihingan je diam. Itu sudah iya dan bakurihingan ge nah kayak itu. Ulun kada purun pian lalu hadapan jamaah ni kada mangurihinge. Kada purun memang ulun di pangurihingan mulai dalam parut kikira tuh. Kikira aja bang. Makanya ulun lalu tadi kan sampai di pasar Kamis itu, di pasar itu jar haji tutup lawang ke guru. Kalau kau pindah ngaleh ada ulun nurunakan haji genjai. Ulun turunakan lawang kenapa? Nang di luar halulungan. Artilah kau leh halulungan. Di luar tuh kucing aduh ya kalua aja lalu. Ulun dengar kalua ya sudah ulun turunakan naik kaca kayak itu. Seikong pula mengomen kedengaran ulun tadi kan jah kada kawan nihat jah kacanya betutup pang anjar. Imbah dengar tuh ulun turunakan langsung set ulun turunakan. Nah iya ai je seikong. Ya Allah ya ulun gitu. Kada purun ulun kada menurunkan kasihan. Bakurihingan barang lah. Sudah basalaman kada kawa bakurihingan barang. Kayak itu barang dah. Bakurihingan mayo wae kita. Lalakian kayak itu jejo bakurihingan mayo wae. Bakurihingan bikin mayo wae. Sama aja dulu kayak itu. Itu orang bahari jar. Jadi kada kawa salah pian. Wa qat'i maudhi'in najasati dan memotong apa tempat yang terkena najis. Orang bahari baju gamis tapair tahi ayam itu di mana tahi ayamnya digunting. Kada boleh ditapas. Itu hukum bahari. Kada boleh ditapas. Pokoknya ini mun kana tahi ayamnya mandi bawah. Musiah ta cicir bakameh sini. Mau kada mau paksa natak sini nah. Paksa natak situ kada gegempeng kan. Ya Allah ditatak di tangahan sini. Jeke pangwaras lagi baju batambal tak. Kada waras lagi. Itu hukum bahari. Untung umat Nabi Muhammad kada kayak itu. Jakanya kayak itu pian kada katatakan baju kita nih. La ilaha illallah ngalih manukar banyak duit tabuang. Itu pang tapi syukur benar umat Nabi kada kayak itu. Bila kana najis disuciakan pakai air mutlak, hilang bandanya, hilang baunya, hilang rasanya, selesai. Kawa dipakai basah. Untungnya itu diringankan oleh Allah karena Allah memandang kita adalah umat Nabi Muhammad. Ayo untungnya. Jangan kayak bahari tahu maka tahu. Wa qatlin nafsi fit taubati dan dibunuh bila sudah bertaubat. Orang bahari bertobat tetap dibunuh. Misal inya nih pemain judi kah atau misalnya inya penzina, bertobat daripada judi dan zina tetap imbahnya bertobat dibunuh juga. Ayo napa? Marasnya nang itu untung kita jaga kita nang kayak ini ya Allah ya Rabbi banyak namatian di kampung. Mengetahuan masang daduk bunuh. Ketahuan berpacaran bunuh. Banyak benar namatian. Untung kada kayak itu pian untung. Waqad kana ar-rajulu min bani Israila yudhnibu dzamba. Sungguh diceritakan bahwa ada seorang laki-laki dari Bani Israel berbuat dosa. Ya Allah, sikit gina. Payusbihu maka subuh hari qad kutiba ala babi baitihi dicatat di atas pintu lawangnya anna kafaratahu bahwasanya kafaratnya antanzi'a ainaika fayanzi'uhuma. Ditulisi orang di muka lawang matamu subuh nih harus dicabut. Betulisan tuh zaman Bani Israel mungkin inya tersalah melihat napakah kayak itu nak ketahuan orang becap di muka lawang baya bangun guring matamu hari ini harus dicabut. Dasar ambili orang nah dicabut orang dicongkel matanya. Orang bahari jaga kita wayah ini kayak itu banyak kada kecungkilan.
Kenapa menang kada kisah na dilihat nih kiri kanan muka belakang. Kada dilihat ya barangnya harat. Han, sara bersalah. Jar hati jangan dilihat berdosa gitu. Makanya jar nafsu isok deh lagi gitu. Paksa ama itu hei. Nah makanya cilai dengarkan telinga. Pian tuh mun awak bungas disyukuri, ditutup-tutupi, jangan diungahkan. Lalakian nih napa apang? Dasar mulai datu Adam bahari rumusnya kayak itu. Lalakian nih kada kawan nihat bibini itu melihat warak mun kada japai. Kawa, bujur dalilnya ada. Waktu Nabi Adam guring kan dicabut tulang rusuk sebelah kiwa. Baya dicabut dijadikan Allah Siti Hawa. Baya bangun Nabi Adam palam mastaiqadha, tatkala bangun daripada guring, takajud Nabi Adam deh melihat ada Siti Hawa. Wara'aha, Nabi Adam pun melihat kepada Siti Hawa, saraya wa madda yadahu laha, maulurkan tangan hendak menjapai Siti Hawa. Ini sudah rumus manusia. Bila melihat tuh kada cukup, kada njapai. Udah rumus dah. Wa madda yadahu laha. Nah, maulurkan tangan hendak njapai. Malaikat benar ya baku ciak. Faqalatil malaikatu, jar malaikat, "Mah ya Adam." Stop wahai Adam. Walima Nabi Adam. Kenapa? Maka di stop. Laqad khalaqahallahu li. Allah menjadikan gini gesenku lah kok. Apa nyari ke aku nyepai? Bahasa kita kan kayak itu. Bisa kau ni nangati aku. Apa? Allah Taala jadikan Siti Hawa ni gesen aku. Bujur ya malaikat hatta tuaddiya mahraha. Boleh pian japai mun pian sudah bayar maharnya. Ngarannya Nabi Adam hendak wa ma mahruha, langsung aja batakon apa gerang maharnya. Tusalli ala Muhammadin salasa marrat, pian wahai Nabi Adam harus bersalawat kepada Nabi Muhammad 3 kali, maka sah Siti Hawa jadi bini pian. Jeh Nabi Adam talu kali ha untuk tambahan kita dada untuk ada dalam kitab kita tambahan. Wa fi riwayatin 20 marrah, satu riwayat menyebut 20 kali. Jadi ada riwayat 3 kali Nabi Adam itu bersalawat, ada riwayat 20 kali. Nah itu ada riwayat hadisnya. Ini tabiat manusia. Nah makanya buhan pian bibinian ngarannya buhan pian di turunan Siti Hawa di atrit-atrit di atrit-atrit nih keluarnya. Di napa ngarannya di arit-arit berpakaian tuh baik-baik apik-apik, jangan terlalu mengijil, jangan. Ini nang bunyi nang terlalu mengijil tuh jangan, biar tolong jangan mengijil. Ada nang model kayak gitu. Jangan mengijil nang kayak itu. Seadanya aja pian, seadanya, jangan terlalu. Lalakian nih kada kawa mulai dipancing pian dasar bujur-bujur nyasah. Itu lalakian nih. Ini rumusnya sudah nang kayak itu han. Panjang pulang. Yo haingin situ gen dulu nah. Padahal panjang apalagi kita sambung tahun akan datang. Insyaallah. Panjang kisah umat Nabi Muhammad nih panjang banget, insyaallah kita sambung dalam kesempatan yang lain kena insyaallah. Ini parak sudah jam 12. Kasihan ulun hendak ke Barambai Marabahan pulang habis nih. Nggih, minta rela ulun. Jadi intinya kayak itu nah. Dari ceramah yang ulun simpulkan ini, sadarkan diri pian bahwa pian orang mulia. Kemuliaan yang pian dapat itu sumbernya dari Nabi Muhammad. Maka kalau pian sadar macam itu, ingatilah Rasulullah. Banyaki memuji Rasulullah, banyaki menuruti gawian Rasulullah, maka pian dicatat sebagai orang yang bisa berterima kasih kepada Rasulullah. Itulah kesimpulan yang dapat ulun sampaikan. Demikian, mudah-mudahan majelis hari ini membawa barokah dunia sampai akhirat, menjadi wasilah pelebur dosa-dosa kita, menjadi wasilah pengabul hajat-hajat kita, menjadi wasilah kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Berkat majelis hari ini mudah-mudahan kita berataan Allah anugerahkan mimpi Rasulullah, Allah anugerahkan kita melihat wajahnya Rasulullah, Allah anugerahkan kita berataan diambili oleh Rasulullah waktu kita hendak meninggal dunia. Amin ya rabbal alamin. Demikian, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf ulun, ampun maaf, minta ridha, minta halal wan pian barataan namun ada salah tak khilaf. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.